Autoridade Protesaun Sivíl realiza avaliasaun ho aprezentasaun progresu autoridade servisu krek iha salaun APC Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 12 fulan Abríl, tinan 2024. Xefe Gabinete Relasaun Esterna Komunikasaun APC, Cesário da Silva Marques, informa, atividade ne'e hanesan avaliasaun trimestre dahuluk kona-ba servisu ne'ebé halo ona, nune'e iha trimestre daruak bele hadi'a liután problema no lakunas ne'ebé iha. Avaliasaun primeiro trimestre, ne'ebé maka ami halo tiha ona iha primeiro trimestre. Ami halo kedas avaliasaun ida-ne'e, para ami aproxima iha segundu trimestre ne'e, ami bele hetan iha primeiro trimestre karik mak iha lakunas balu ne'ebé maka ami iha, karik mak ami hetan problemas balu ne'ebé mak iha, ami oinsá para ami bele iha segundu trimestre ne'e, ami hakarak hadi'a liután. I liuliu ba iha servisu ida krek ne'e, hanesan servisu ida ne'ebé mak kooperasaun internasionál, nasionál. Entaun, ami ida-ne'e mak ami hakarak avaliasaun kada trimestre ami tenke halo. Para oinsá ami-nia servisu ne'e bele di'ak liután, bele ita, APC ida-ne'e, ita sai hanesan lori ba oin, ba mundu katak APC ninia odamatan mak hanesan krek. Ita atu ba kooperasaun ho ba ajénsia nasionál no internasionál, oinsá para ita bele halibur diresaun sira hotu ninia problemas, no diresaun sira ninia problemas mak sai, depois ita bele ba aprezenta ba iha prezidente, no prezidente kuandu aprova, ami bele ba halo kooperasaun, bazeia ba iha dadus ne'e mak ami bele halo kooperasaun. Razaun sira-ne'e mak reuniaun ka avaliasaun ida-ne'e. Oinsá planu husi GREC nian ba oin? Sin, ami ne'e bazeia ba iha planeamentu, kalendáriu de planeamentu de ezekusaun de orsamentu. Ne'e, primeiru trimestre, segundu trimestre, terseiru trimestre, no mós iha finál. Ne'e mak iha primeiru trimestre ida-ne'e ami la'o tiha ona, mas segundu trimestre ami sei hahú fali iha Abríl, hanesan ohin, ami hahú ona. No mós iha segundu trimestre ne'e, ami planu katak ami nafatin oinsá mak ami bele hadi'a orsida iha rezultadu de diskusaun ne'e mak ami foin konsege katak iha frakezas ka iha progresivu saida mak ami iha. Ami rasik labele halo avalia ami-nia an, entaun razaun sira-ne'e mak ami konvida de'it kada diresaun sira mai para bele halo avaliasaun ba ami, no mesmu tempu ami. Xefe gabinete ne'e hatutan, servisu GREC hanesan servisu kooperasaun nasionál no internasionál. Nune'e presiza halo avaliasaun kada trimestre para oinsá servisu ne'e bele di'ak liután iha futuru. Nia informa, dezafiu ne'ebé hasoru durante ne'e mak APC menus fasilidade, hanesan komputadór no kareta atu fasilita sira hodi hala'o atividade. Aleinde ne'e, presiza mós aumenta rekursu atu kobre iha munisípiu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.